Sub division divisional civil hospital long nili nang humri long apen ge tuliram ronghang alang li kecari ngan la BJP sarkar adin pen nili tum lang dam lo alang li nili phanar punang pisi hamren civil long tame thik nang ji pu alang li nang pin khat si nili dak pan an si nili tum dak sarkar bang de pen hamren nasol civil hospital pen PPC long le ma mate ku PPC kenang sot ma lahan nili pinang humri lo asile dak nili lang iglo de dak manon ultrasound bang le long pulutang te dak asor da hamre nara asor pina an hubidha dupo nili CM sir alang le phan nili rasolamang thanam ipo nili chingwa ipo council pen sidak mane ultrasound isi na dak manang ken install fan nili jasmet pen non nili bori ipo nili tum bori ipo lapen ke HLL hin labs monitum kisul bulodang te abi bang sadlang lang ko asile dak hin labs non mane nang install fan room penene kadu ko beta la HLL bang ke la mage PPP mut pen si sarkar pen si private company pen si tie up hala donon la dak bang lo si alang li tum non room chi thik bam lo prabjin pen non dorok hoptahini ba eklo yon pen filu tangte hamre narada sorta avi pen sadlang horon jam anda daglong epo lapen ke dental asu kisu doktor phanta ni letum danang toipo ke ultrasound ditu kechelang hal so doktor phanta ni danang ang toipo already ni tum transfer bang PL alang li dagwang po lang li kisuman mane horon jam kisuman mane dak dorkar lang Lahor monilitum non 2 tarik gani ta meeting doji ase review po dak kenang so hormon nilitum dak nang to ipo lapen ke ladak arlo ta nili kado ka bearum ta langdam ik erlo dak la doktor tum dak edo ana doktor tum da alang litum afang pen te non ma duty sincere pi gajok nili chine teng te rada tum penan hobidha bang ke longlo tame lan so se rada sor mane hobidha ke palong je pha nilitum 2 tarik gani aku puno puthot etum chingmai padi krimpo